Jesus is my everything. You are my everything, oh Lord. Yes, You are my everything, oh Lord. You are my everything, oh Lord. Wenye sianu na mau. Wenye sianu mau. Mau. Oh habla esia. Wenye sianu na mau. Wenye sianu mau. Ese wo mau ye. Oui, tu es tout pour moi. tu es tout pour moi, Seigneur. Tu es tout pour moi, Seigneur. Oui, tu es mon tout. Sing with me now. Yeah, Wewe ni kila kitu kwangu Bwana. Wewe ni kila kitu changu Bwana. Yeah, wewe ni changu Bwana. Yes, I'm going to hold on to Jesus. hold on to Jesus Christ. Hold on to the Lamb of Calvary. I'm going to hold on to Jesus. Jesus will hold on to me. Sure, Jesus will hold on to me. You, makura Yesu mu, munkura Yesu Kristo mu, munkura Calvary, ogwamano mu. Makoso akura Yesu mu, Yesu bekura memu. Akwankie. Yesu besura me. Yes, Jesus is my everything. Yes, yes, Jesus, you are. Maunenye baba, Yeah, wenyenye nusianu. Yeah. you are my everything, Lord. Yeah. You are my everything, Lord. Yeah. You are my everything. Oh, You are my everything. you are my everything, oh Lord. You are my everything. Mebena, yeah, nye magabazo. Wenye nusianu nam mau. Wenye nusianu nam mau. Tu es tout pour moi, Seigneur. Wewe ni kila kitu kwangu Bwana. Wenye nusianu nam mau. You are my everything. Tu es tout pour moi, Seigneur. Yes, I'm going to hold on to Jesus. Hold on to Jesus Christ. Hold on to the Lamb of Calvary. I'm going to hold on to Jesus. Jesus will hold on to me. Yes, Jesus is my everything. Yes, yes, Jesus, you are. Maunenye Baba. God is really good. Yes, Maunyo Baba. He's really good. Yes, God is really good. Yes, really good. So good for me. Oui, j'ai vraiment bon. Yeah, Maunyo na Baba. Maunyo na Baba. Apeyezene. Kafu, kafu, bubu, dodonezi, nawo. Yeah. Ye abe leke mi le dzi yim nene la, ame geɖewo bunɛ bena Mawu subɔsubɔ la enye nu enu tsɛ ɖe ko ke ame ɖo la wɔ leke koa evɔ. Ɛɛ míagblɔe be le gbɔgbɔme ƒe gɔmesese la me la enye nu tsɛ ɖe ke nye be xɔse ɖo la nɔ asiwò. ɖe Mawu ƒe dɔ si wòwɔ na mí la dzi. Abe leke megblɔe do ŋgɔ le akpa kemɛ me la, megblɔe be menye le si ke ye ewò alo enye alo mídi be míanɔ na Mawu la, ye tae Mawu va wɔ ɖeɖedɔa na mí ɖo o. Ke boŋ leke Mawu ya di be míanɔ na ye ɖo azɔ la, ye tae va wɔ edɔ aɖe mía nu ɖo. Eye wòtsɔ ɖeɖe na mí be woayɔ mí be ɖeɖekpɔlawo. Wòtsɔ dzɔdzɔenyenye na mí be woayɔ mí be ame dzɔdzɔewo. Wòtsɔ tsɔtsɔke ke nye enuvɔ̃ ƒe tsɔtsɔkea tsɔ na mí be woayɔ mí be ame siwo megawɔa nu vɔ̃ o, ke wonɔa agbe le gbɔgbɔ me eye gbɔgbɔ kplɔna wo ye woyɔna be Mawu ƒe viwo. Nɔvinye, egbe la, enu geɖewo le dzi yim fifia, vevietɔ le míaƒe Togo-nyigba dzi alo Afrika-nyigbawo dzi eye wòle yevudenyigba aɖewo hã dzi nenema. Ke ye amegbetɔwo lɔ be wone flu ye, wone ble ye, wone tsaka ye eye wòaxɔe de me be eyawoe nye nyateƒenya. Nyateƒee ame geɖewo gblɔna be mina mido gbe ɖe mía ta. Ame ɖe le kuxi ɖe me to fifia mido gbe ɖe ta. Ame ɖe le nu yawo fifia mina be mido gbe ɖe ta. Eyawo katã nye nu nyui ŋutɔ lo. Vɔ biabia biabia nye bena ame siwo ta mi le gbe dom ɖa ɖo ɖe wolɔ trɔ dzimea? Wolɔ trɔ edzimea? Dzimetɔtrɔ ƒe agbe ya me mɔwo le nɔnɔma alo wokpɔtɔ dzime haɖe oa? Eya ta ye egbeƒãɖeɖe si ke ye Aƒetɔ Kristo tsɔ va na mí ɖe dɔ si ke wòwɔ na mí la ta la, be míanye ame siwo wòhiã be wòdi be míanye na ta la, eva gblɔ be mitrɔ le miaƒe dziwo me. Dziƒofiaɖuƒe la gogo vɔ. Ɛɛ, dzime ye wotrɔna ye tɔtrɔ hã vana ame ƒe agbe me. Dzime wotrɔna eye tɔtrɔ vana ame ƒe agbe me. Ame sia ame si ke trɔ dzime nyateƒetɔ la, Mawu ƒe gbɔgbɔ kpɔa nɔƒe le eƒe agbe me. Ale be agbe yeye nɔnɔ la sua ame ma si eye woyɔnɛ bena Kristotɔ. Elabe Kristo kpɔ nɔƒe le ame ma ƒe agbe me azɔ. Eye ame ma la meganɔ agbe ɖe ye ŋutɔ ɖokui si o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, abe leke Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia etame atɔ̃ kpukpui wuiadre gblɔe na mí le French gbe me be, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Ce... Alléluia. Toutes choses sont devenues nouvelles. Enuwo katã trɔ zi enuwɔwɔ yeye. Alléluia. Nu ka kpukpuia le gbɔgblɔ na mí o? Therefore, if anyone is in Christ, in Christ, the new creation has come. The old has gone. The new is here. Hallelujah. Praise the Lord. Nu ke Biblia gblɔ na mía. Mi being in Christ, anɔ Kristo me, ou être en Jésus-Christ, signifie une union intime avec, avec le Seigneur par la foi. Et souvent, ça, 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 se, Ça peut se dire comme une greffe ou une nouvelle naissance par le Saint-Esprit. Being in Christ means an intimate union with Him through faith. We can view that as a being grafted, grafted in or reborn by the Holy Spirit. Nɔvi lɔlɔtɔwo, si ke gɔme le gbɔgblɔ bena ɖe, anɔ Kristo me alo anɔ Kristo me gɔme nye bena míanɔ ekatsatsa kplikpaa kplikpaa me kplii to xɔse me. Si ke míate ŋu agblɔ be wotsɔ mí tsa ɖe eŋu eye míele agbe yeye nɔm to gbɔgbɔ kɔkɔe la me. Amen. Egɔme be mítrɔ zi nuwɔwɔ yeye. Amen. Si ke gɔme bena enuvɔ la eku le mía me. Eye agbegbɔgbɔ yeye ke nye Mawu ƒe gbɔgbɔ ke me ye agbe yeye nɔnɔ le la, ye xɔ ɖe eteƒe. Ye xɔ ɖe eteƒe. Meganye xoxoa ye o. Nɔvi lɔlɔtɔwo, meka ɖi be mi le nu yɔ gɔme sem. Amen. Eya ta ne ame aɖe le Kristo me la, Kristo me mi le azɔ. Eye Kristo hã le mía me. Eya ta woyɔ mi be enuwɔwɔ yeyewo míezu. Xoxoa dzo vɔ. Yeyea ye va eva azɔ. Alo ye le afi sia le mía me azɔ. Si ke gɔme be gbɔgbɔmetɔtrɔ blibo si ke nye fia be mítrɔ le gbɔgbɔ me woɖɔli mí le ememe si ke me numame xoxoa la magakpɔ nɔƒe le azɔ o ke yeye si ke míexɔ tso agbe yeyea me la ye le nɔƒe kpɔ le mía me azɔ elabe egbe la nɔviwo Ame geɖe tra kple nɔnɔme siwo nye katata wɔwɔ le gbedoxɔwo me ƒe nɔnɔmewo me. Mawu le yra fifi lae. Mado gbe ɖe ta o. Hei, nye Mawu ƒe ame, ne medo gbe ɖe ta oa, o nu la nyo na o. Ne medo gbe ɖe ta oa, nu la dze dzi na o. Mawu la trɔ wò agbe me. Etrɔ dzimea? Etrɔ le dzimea? Etrɔ le dzime trɔ zi ame yeyea? Ame ke trɔ le dzime trɔ zi ame yeye la, ye kpɔa nu yeyewo le eƒe agbeza me. Nɔvinyewo, milɔ̃ be wonegblɔ nyateƒe ne miase nyateƒe miaxɔe de me. Eye eya koe la wɔ mí ame vovowo. Elabe egbe le mía denyigba dzia. Enuwo le nyamaa. Eye amewo le tsɔtsia yi kpeke. Gake nu ɖeke mele tɔtrɔ o la. Agbenɔnɔa ye trɔna la. Elabe dzimetrɔla la, agbenɔnɔ yeye ɖe suna esi la. Ekema enu yeyewo hã doa mo ɖa le eƒe agbeza me. Nɔvinye, mito nuwo me lo. Efukpekpea, amamenɔnɔa, dzudzua, evloedoamea, edɔwɔamea, ekoɖoɖoa, ahedada, exɔmakpɔmamlamea, evloe zuzu le mɔtoa, mito katã me la. Gake esi ke ye Mawu ŋusẽkatãtɔ ke nye gbɔgbɔ triakɔa nya be mía ame siawo la míenye ye tɔ la, míeto wo mawo katã me hã gake la, eɖe mí le wo katã me eye wɔ mí dziɖulawo gloe. Nɔvinye, nyemafia mɔ bubu aɖeke wò la, be enyee si ŋusẽ le mawɔe na wò. eye nàkpɔ ɖeɖe o la, Mawu dzi xɔasexɔase awɔ ɖeka kple Mawu ƒe gbɔgbɔ le xɔse me ye la na be nɔvinye woayɔ be Mawuvi. Elabe Biblia gblɔ nyuie be ame siwo Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna la, woawoe nye Mawu ƒe viwo. Eya ta nɔvinye, medi be nàse nu siawo gɔme nyuie ne nànya be Mawu la ele eɖokui si be yeawɔ be wò hã nànɔ ɖokuiwò si le eyama me bena nàkpɔ vovo blibo va kpe ɖo. Nɔvinye, medi be nàse nu siawo gɔme elabe ele vevie na mía katã be míase gɔme. Eya koe la kpe ɖe ŋutiwò be nàtɔ ɖu enu vɔ̃ dzi. Mawu yɔ be míanɔ Kristo me. Fia ɖeka wɔ kplikplikpli. Ɖeka wɔ kplikplikpli to xɔse me si wobuna zi geɖe be enye nu enu tɔxɛ ɖe alo enu ekadodo tɔxɛ ɖe alo dzidzi yeye to gbɔgbɔ kɔkɔe la me. Dzidzi yeye to gbɔgbɔ kɔkɔe la me alo to gbɔgbɔ kɔkɔe la dzi ye la wɔ mi be mi trɔ zi Mawu vi ke nye Kristotɔ. To ma me la, nɔvinye, wo ya gbe ke nu nàdo gbe ɖa nàgblɔ nya ne Mawu be Mawu mebe eviwo le gbɔgblɔ be nàse eƒe gbe elabe ye ŋutɔ gblɔ be ne míyɔe la yeaɖo to mí eye nu gã kako siwo mí menya o la yeaɖe wo fia mí la dzimetɔtrɔ le simple ale nye nu tsɛ ɖe ko ye nye be nàxɔ Mawu ƒe edɔ ke va wɔ ɖe nye kple wò ta akɔ de me ne nànya be menye leke woadi be yeanɔ yeanɔ na Mawu ɖo la ye dzea Mawu nu o. Ke boŋ leke Mawu di be míanɔ na ye ɖo la ye dzea ye nu ɣesiaɣi. Eye anɔ na Mawu abe ale si ke Mawu di be míanɔ na ye ene la, etso dzimetɔtrɔ me ye. Edzime la trɔ la be ne metrɔ dzime o la, eganye wò ɖokuiwò tɔ kokoko. Dzimetɔtrɔ to xɔse blibo me la, ye wɔ ame bena Mawu gena ɖe ame ƒe agbe me yeyee eye wòɖea nu xoxoawo ɖa le ame me eye wòtrɔa yeyeawo ke le eya ŋutɔ me la tsɔ doa ɖe mía me ye mítsia yeƒe kuwo ke wole adze le gbɔgbɔ me kple luʋɔ me kaka do ɖe ŋutilã kple gota ye ma yi wole akpɔ be Mawu vie nènye ye woayɔ be Kristotɔ elabe Kristo le agbe me na wò azɔ. Mawu neyra nɔvinye ɖe be ese kɔkɔ enya siawo gɔme eye wòakpe ɖe ŋutiwò bena wò hã nàtrɔ ɖe nàtrɔ ɖe Mawu ne Mawu naxɔ wò nànye etɔ le yeƒe nuɖoanyi nu na ɖeɖekpɔkpɔ na wò loo. Nɔviwò Yesu nyo, woyram Mawu lolo avuadziɖoa ƒe gbe nègase tso True Forgiveness Mission, Australia. Woyra mi geɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.